Ching apok ko member tam ta ke. Ladak ta mondoli member ke-ongdung atum. Hosanna, dian Abraham pui le maya. Hosanna pusi hangjo ko-an alam anong kethe lo ma. Hosanna ke-ong Jisu duna Lalpa mi chanchu ro inang ya. Hosanna kipu alamthe labang ke non amat pejok non Hemphu pu aphan lo. Chuban chuan Pathian thilpithei-na Hosanna pi-in no avian lut na tung siang ni. Lasi Arnam ajakong aklangbom thekji aphan Hosanna pu nanglitum hangbom non pusi nelitum ning hanglo. Pathian thu thianghlim ilong mai thang. Arnam alam kangthir arju senang. Isaiah bung 9 chang 6 le chang 7 na. Isaiah angdengpi 9 angdengso 6 pen 7 an. Kanta Lalpa kalopi anga papapek kanong ta. Rore laso koki achuang anga aping achuang maka. Remro atua. Pathian chaka chatuan pa. Remnal anti sia. Sopo inut ephan mahang thektanglo, sopo inut ephan epitanglo, lapen la epangri abanglo, alangliphan manghu meme, than pere abang, nokbe Arnam, dover apo, ningkangsam arecho pusi arpo. Helai chang kachir do, nalai tak chani chu Remnalal ti hi ni a. Laso alam angbong neli kepathe-naiji ning kehang lake ningkangsam arecho pu henlo. Isua Khrista hi Remnalal ani a. Jisu Khristo lake ningkangsam arecho lo. Buainalal ani lo, Remnalal ani a. Kesung arecho kali, ningkangsam arecho lo. Suanalal ani lo, bangainalal ani a. Pap arecho kali, kanghon arecho lo. Tukin jing apot champha kan manga. To dak phe sitame alangli amahang kethek arni anong kethe arni itum pemanlo. Akalna tura Jerusalem atum kau te lo pha. Alangli kedamji adim, atovar along Jerusalem along, alangli kedamji aphan pusi sotele arvo sitame limlo. Puan te lo pha. Lapen pei haihai sitame limlo. Sabengtung no chunga. Lapen gadha thak. Remnalal chu ropui takin Jerusalem a alut tha. Ningkauke anong kethe pen Jerusalem lut damlo. Khovel lal tangte anga inti ropui kha tum ve ni lo ma. Pirthe arecho atum pen anong kachepatheji aphan aning kehang kali. In ngaito ngai em Pathian ropui lutuk khan. Ega tinge le sabengtung no kher than le. Nanglitum matha lo ma, la-an adak atur kethe, the arecho, kopi pusi alangli gadha aso aphansi alangli ingvai lo ma. Bible zirmi te chu sabengtung kher athan ta chani chu in ngaito na entirna ni en tia. Bible along kethan lam pulo tangte, gadha aso aphan kangvai athe lake, kachipabi hek pu angthek aphan lo. Vawiin Isua Khrista hi Remnalal chu ni a. Pini arni Jisu Khristo lake ningkangsam arecho lo. Chang 7-na chuan. Angdengso 7 along ke. A ram ajau zel anga, a rama remna in tawpin tai a nei lovang a ti a ni. Alangli det ningkangsam doverpo pulo. Lapen alangli recho ajakong kaike theponbompo. Inti ropui tak ni lovin remna zawk chu keimahni a la tum. Chepatheji aphan chot kali. Ilitum alongsi arat kepachanji aphansi alangli kemanglo. Lalpa chu pakilam rawh se. Arnam anong pethe lonang. Bible chang mun khat ami chiah kan chhiar leng e. Ako elong adim, ako Bible angdeng langpon thupo. Johana lekhathon pakhatna bung 4 chang 10.